Шен цхьаболу лаамаш, догдахарш адамана кхочуш хуьлуш ца хилар гича. Шен селхана цхьаьна доьшуш хилларш тахана шена хьоьхуш гича. Ша тахана вехаш долчух къаьсташ долу дахар зезаг цунна дезаш хилла хилча хьалха. Дайна даьлла массо а хӀума аьлла цунна хеташ хилча. Иштта оцу кепара и дахар тахана цуьнан нисделла ца хилча, тоделла ца хилча, аьтто хилла ца хилча цуьнан. Цунна лууш хилларг, цо догдохуш хилла долу хӀуманаш кхочуш ца хилла цуьнан. Селхана цуьнца цхьаьна цхьана класс чохь доьшуш хилларш тахана цунна хьоьхуш болчу хьоле кхаьчча, хӀара хаттар дийриг ша ма-варра висна, вуьйш генна бевлла дӀабахана. Дахар зезаг вай аьлча, дахар шена муха гуш хилла цунна, дахар хазалла, дахар дикалла муха гуш хилла цунна, иза таханлерниг санна ерг йоцуш, кхин а гӀолийниг, кхин а хаза зезаг гуш хилла-кх цунна шен хьалха. Ткъа тахана и цунна хьалха гуш хилла долу и дахар зезаг а, тахана цунна иза доцуш ду. ХӀинца массо а хӀума а дайна даьлла. Массо а хӀума ша хирг хилла а даьлла, дайна а даьлла, кхин сан дан гӀерта хӀумма а дац аьлла, иштта адамана дахар нис ца делла, тар ца делла, аьтто ца хилла. Иштта ойланаш дага уьхуш хилча, хӀун дийр дара те цо? ХӀун хьехар дийр дара ахь цунна аьлла, хаттар ду и деш дерг. Шех Салмана бах цунна жоп луш тӀаккха: аьтто ца хилар, ка ца ялар дика хьехархо ву, адам шех Ӏемаш долу. Аьтто ца хилар, цхьа хӀума нис ца далар, цхьа хӀума тар ца далар. Цхьа хӀума дан хьо гӀоьртичи, цкъа, шозза, иттаза а хьо гӀоьртичи, и хӀума нислуш ца хилар, и хӀума тарлуш ца хилар. Я хьан цу гӀуллакх тӀехь, цу балха тӀехь ка йолуш ца хилар, иза дика хьехархо ву. Дуккха а хӀума Ӏамадо хьуна цо хьайн дахарехь. Дуккха а ойла а йойту цо хьоьга. Дика хӀума Ӏема хьуна оцу ка ца яларх а, и гӀуллакх нис ца даларх а, тар ца даларх а. Массо а агӀор вон хӀума а дац иза боху маьӀна ду цуьнан. Вайна иза иштта хетахь а, дуккха а пайданаш а ду цуьнан, цу хӀуманца. Ткъа цуьнан даккхийчу пайданех цхьа пайда бу иза вай цу хӀуманах Ӏемаш хилар, цо вайна хьехар деш хилар. Вайн цхьа гӀуллакх нис ца делчи, то ца делчи, Ӏемаш хилар бохург хӀун ду, хьехар деш хилар бохург хӀун ду? Нийса дина доцу хӀума довзар, юха и гӀуллакх кхечу агӀор дан дезий хаар, керланиг Ӏамор, кхин некъ лаха безий хаар, дуьненан дахарехь керла зеделла долу хӀума хьуна тӀетохар, совдаккхар, алсамдаккхар. Цхьана стаге хаьттича, цхьа исследованиш еш хилла волчу цхьана стаге хаьттича, 1000 ду цигахь я 100 ду цигахь, иштта оццул неуспех, неудача хилла-кх хьан, ка ца далар хилла-кх хьан, нис ца делла-кх хьан и гӀуллакх. Хьо и дан гӀиртина волу, и цхьа гӀуллакх дан гӀерташ, и 100 делахь я 1000 делахь, оццул гӀиртина хилла иза, и цхьа хӀума чекхдаккха, и нисделла ца хилла-кх цуьнан. ТӀаьххьара цуьнан и, тӀаьххьара долчохь цуьнан и нисделчи, цуьнга хаьттина, оццул хилла-кх хьан иза, оццул дукха эрна къахьегча санна нисделла-кх хьан иза аьлчи, ка ца далар я ка ца ялар я аьтто ца хилар дац суна хилларг, суна 100 гӀалат некъ бевзина оцу хӀуманна тӀебоьдуш болу. Оцу со тӀекхача лууш волчу гӀуллакхана нийса тӀевуьгуш боцу 100 гӀалат некъ бевзина суна я 1000 гӀалат некъ бевзина суна аьлла, иштта аьлла цо. ГӀалат йолу агӀо евзина суна, муха ю хиъна суна аьлла. Дог ца диллина цо. Дикачу агӀоне хьаьжжа иза. Цу балхо шена Ӏамийна долчу хӀумане хьаьжжа иза. Цундела бах кхидӀа шайх Салмана: аьтту боцу стаг ву а ца олу вай дуьненан тӀехь, аьтту болчу стаг ву а ца олу вай. ХӀара аьтту болчу стаг ву, хӀара аьтту боцу стаг ву. ХӀокхуьнан аьтту дуьненахь ца нисбелла, хӀокхуьнан дахар ца нисделла, а вукхуьнан дуьненахь аьтту нисбелла, аьтту нислуш стаг ву иза, дуьне нислуш стаг ву иза аьлла, иштта ца олу вай. Адамашна олучу хенахь, вай хӀун олу вай, нийса аьлча муха хир ду иза? Адамашна вай алар бохуш дерг, вай ваьшна алар бохург ду иза, вай вешан кхетам бу иза, Вай дан дезарг хӀун ду боху маьӀна а ду цуьнца. Ткъа хӀун ду иза, аьтту болуш ву я аьтту боцуш ву а ца олуш, хӀума нислуш тарлуш ву я нис ца луш тар ца луш ву а ца олуш, нийса ала дезарг хӀун ду аьлчи, даим къар ца луш дӀагӀерташ долу адам а ду, халонна хьалха юха а долий, цуьнан кара доьдуш долу адам а ду олу вай. Халонаш ца хуьлуш ма ца юьсий? ХӀума ца нислуш ма ца дуьсий? Даим хьуна дагадеанарг массо а хӀума а хуьлуш ма ца хуьлий хьан дахарехь? Цундела хӀара аьтту болуш стаг ву я аьтту боцуш стаг ву, оьрсийн маттара вай аьлчи, удачный ву я неудачный ву олий ца олу-кх вай. Удачный ву я неудачный ву ца олу вай. Оцу шена тӀехӀитталуш йолчу халонашна хьалха къар ца луш, даим дӀагӀерташ. ХӀан, хӀинца ца нисделлехь, тӀаккха кхечу кепара юха дийр ду ас иза, юха а нисдийр ду ас иза, юха а гӀоьртур ву со, кхин некъ лохур бу ас. ХӀара агӀо сайн нис ца еллехь, вукху агӀор хьожур ву со, иштта сайн гӀуллакх ца хилахь, вуьшта хьожур ву со. Оцу стага ма-аллара, 100 некъ гӀалат болу некъ бовза сайн безахь, 100 гӀалат болу некъ бевзар бу суна оцу гӀуллакхана тӀекхача. И 101-гӀа некъ и белахь, оцу 101-чу некъаца, нийса болчу некъаца тӀекхача гӀоьртур ву со цунна. Аьлла, иштта оцу шена тӀехӀитталуш йолчу халонашна юха ца волуш, иштта долу адам а ду, къар ца луш, юха ца долуш, дӀагӀерташ долу адам, вай дуьххьарлерчу хьехарехь, хаттарехь ма-дийццара. Ткъа шолгӀа адам халонна хьалха юха а долий, цуьнан кара доьдуш долу адам а ду. Истислам еш, эр ду вай Ӏаьрбийн маттара аьлча, я вуьшта аьлча, сдаваться деш, сдаться деш долу адам а ду. Оцу халонна хьалха. ХӀан, хӀинца сан гӀуллакх ца хили, хӀокхунах цхьа а хӀума хир дац, хӀара дӀадели. ХӀара дош дац хӀинца, хӀара Ӏаддита деза аьлла, иштта тӀехӀоьттина йолчу халонна хьалха юха а долий, къарлуш долу адам а ду. Ткъа хила дезарг хӀун ду? Нийса дерг хӀун ду? Дуьххьара шайх Салмана делла долчу хьехарехь, я дина долчу хьехарехь дийцира-кх вай, кхиаме долу адам муха хила деза бохург дуьйцучу хенахь. Юха а, юха а шена дика долчунна тӀегӀертар ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара, даима чӀогӀа хьайна пайденна долчунна тӀегӀерташ хила хьо, и лардеш хила хьо. ГӀорасиз хиле вахьа а ма хаьа хьо. Делера хьайна гӀо а лаха ахь. Дахарехь кхиаме хилар бохуш долчу хӀуманах доьзна долу и хӀинца вай доьшуш долу хӀара санна долу хаттарех лаьцна. И хьадис дагадогӀу суна. Оцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу оцу кхаа дашо дерриге и Ӏилма чулоцуш ду аьлла хета суна. И ша кхиар бохуш дерг, жимма тӀаьхьа вай доьшур ма дара, и саморазвитие бохуш дерг, и дӀагӀертар бохуш дерг, и юха ца валар бохуш дерг, тӀаккха и кхиаме хилар, успех бохуш дерг, и массо а хӀума Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу оцу кхаа дашца кхочуш хуьлуш ду аьлла хета суна. Дерриге хӀума, дерриге маьӀнеш оцу кхаа дашо чулоцуш ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша аьлла хиларе терра, цо ша ма-аллара, дешнаш кӀеззиг долуш, доца а долуш, маьӀна чӀогӀа доккха а долуш долу хӀума делла хилла Дала Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта говза дешнаш алар делла хилла цунна. И пайхамара хилара билгалонех цхьа билгало хилла иза, Дала цунна делла долчу хӀуманех цхьа хӀума хилла иза дикачу агӀор, кхечу адамашкахь доцуш долу. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу оцу хьадисо чулоцуш ду и дерриге а пайденна долу хӀуманаш дахарехь. Царна тӀехь ойла йичи, вай хӀинца дуьйцуш долуй, вай доьшуш долуй, цунах лаьцна вайна хезаш долуй, массо а хӀума оцу кхаа даш юккъе догӀуш ду. Хьайна пайденна долчу хӀуманна тӀехь, хьайна пайденна долу хӀума бохург хӀун ду, массо а хӀума а, дерриге а хӀума а, муьлхха гӀуллакх тӀехь, муьлхха балха тӀехь, муьлхха хӀуманна тӀехь, хьайна пайденна долчу хӀуманна тӀехь, дуьненан хӀуманна тӀехь, эхартара долчу хӀуманна тӀехь, цунна тӀегӀерташ, чӀогӀа цунна тӀегӀерташ и лардеш хила хьо. «احرص على ما ينفعك», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولا تعجز», гӀорасиз хиле дӀа а ма хӀотта хьо, гӀорасиз хиле вахьа а ма хаьа хьо, хӀан, хӀинца хӀара дӀадели, хӀан, хӀинца хӀокхунах гӀуллакх ца хуьлу, хӀан, со ца дало, со гӀийла ву, со миска ву, со иштта ву, со вуьшта ву, соьга далур дац аьлла, иза и хиле вахьа а ма хаьа хьо, иштта дӀа а ма хӀотта хьо. Юха ма вала хьо. Къар ма ло хьо, дӀагӀерташ хила хьо. «واستعن بالله», Делера хьайна гӀо а лаха ахь. Бусулба боцучу наха оцу дуьххьарлерчу шина дашан чӀогӀа маьӀна лардеш леладо. ХӀара кхоалгӀа дош а вай дуьххьара ма-дийццара, цуьнан маьӀна ца хуьлу дукхахболчаьргахь, бусулба боцучаьргахь. Ткъа бусулба стагехь и дуьххьарлера шиъ хила деза, шена пайденна долчу муьлхха а хӀуманна, массо а хӀуманна чӀогӀа тӀегӀерташ и лардеш хила веза иза. ГӀорасиз хилла, охьахаа гӀорасиз хилла, дӀахӀотта а ца веза иза, юхаваьлла къарвала а ца веза иза, шена пайдена долчу хӀуманна тӀехь. Делахь ша и бахьанаш лелочу хенахь, ша дӀагӀертачу хенахь, оцу дахарехь шен гӀулчаш ша йохучу хенахь, Делера гӀо лаха а деза цунна. Цо шена Делера гӀо лаха а деза цо. Хаа деза цунна и массо хӀума Делера дуй, Делера гӀо лаха дезий ша. Делаца йолу юкъаметтиг дика хила езий ша. Ша лелораш бахьана дуй, оцу бахьанех пайда бар а, церах беркат дар а иза Делехь дуй, цундела Делера гӀо лаха а деза цо. КхидӀа дуьйцу шайх Салмана, хьекъале волчо цкъа а дог дилла ца деза. Хьекъал долуш долчу адамо, хьекъале волчу стага, хьекъале йолчу зудчо оцу дикачунна тӀекхача гӀертарх, шена пайдена долчу хӀуманна тӀекхача гӀертарх, цкъа а дог дилла ца деза. ХӀан, сан зуда ялор ца нисделла, со къанвелла, со воккха хилла аьлла, юха а ваьлла, дог диллина, Ӏе ца веза иза. КхидӀа дӀагӀерта веза иза. Шена пайдена долчунна тӀе тӀекхача а, и чекхдаккха а. ХӀан, сан дешар нис ца делла, со воккха хилла хӀинца, со къанвелла хӀинца, сан хан яц деша аьлла, ша деша лууш велахь, я шен и дешар тар ца деллехь, шена и дешаш делахь, юхавала ца веза иза. Ас къа а хьегна, со цкъа а шозза а, кхозза а со чекх ца ваьлла, хӀокхунах гӀуллакх хир дац аьлла, Ӏаддита ца деза цо, дӀатаса ца деза цо иза, дӀагӀерта веза иза, кхин а хьажа веза иза, юха а хьажа веза иза, кхечу некъаца къахьега деза цо. Сан доьзал дахар нис ца делла аьлла, юхавала ца веза иза. Дог дилла ца деза цкъа а хьекъале волчо. Ша хьоьгуш долу къа, ша дан гӀертош долу гӀуллакх, цунах кхин гӀуллакх хир дац, хӀара дайна даьлла хӀинца, хӀара эрна ду кхидӀа дерг лелайча аьлла, дог дилла ца деза хьекъале волчо. Шена тӀе мел халонаш хӀиттарх, цакхиамаш хӀиттарх, даим тешна хила веза иза шена хьалха дерг дика хиларх. Даим дикачуьнга дог дохуш хила веза иза. Диканиг хир ду Дала мукъалахь, дикачунна тӀекхочур ву со Дала мукъалахь. Дала эрна дайтур дац сан. Мух, муьлхха агӀор сан гӀуллакх нисделча а, суна дикачу агӀор хир ду иза, суна пайдена долчу агӀор хир ду иза, аьлла, шена тӀе мел яккхий халонаш хӀиттарх, мел неудача вай аьлча, мел неуспех вай аьлча, и цакхиамаш хӀиттарх, даима а тешна хила веза иза шен хьалха дерг дика хиларх. Оцу кепара болчу дикачу тешамо, я дикачу тешаро, оцу дикачу настрой олуш долчу хӀумано, оьрсийн маттара вай аьлча, оцу дахарехь эхь хьажа шен паргӀата дӀаваха аьтту бийр бу цуьнан, гӀо хир ду иза цунна. ТӀейогӀучу ханна даим дикачуьнга дог дохуш, дикачунна тӀетевжаш хила веза иза. Дала ала ма аьлла хьадис къудси пайхамарехула, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цунна довзийтина долчу шен дешнашкахь: «Сан лай соьца йолчу ойлане хьаьжжина хир ву со цуьнца», аьлла. Сан лай, ас кхоьллина волчу сан лай адама соьца йолчу ойлане хьаьжжина хир ву со цуьнца. И бохург хӀун ду? Цуьнан соьца йолу ойла вон хилахь, ас шена гӀо а дийр дац, со шеца хир вац, со шена гӀоьнча а хир вац, со шега хьожур вац, ас шена Ӏуналла а дийр дац, суна иза везар вац аьлла, иштта ойла йолуш и хилахь, цунна ма-хеттара хир ву со. Со цуьнга хьожур вац, ас цуьнан Ӏуналла а дийр дац, ас цунна гӀо а дийр дац, со цуьнан гӀоьнча а хир вац. Нагахь санна иза дика ойла йолуш хилахь соьца, ас шена диканиг дийр ду даим, ас шена диканиг хилийтур ду, суна иза везаш ву, со цуьнга хьожуш ву, ас цуьнан Ӏуналла деш ду, ас иза эрна войтур вац. ИбрахӀим-пайхамар хӀусамнанас ша йий, ИсмаӀил-пайхамарий оцу эрна арахь а дитина, и шиъ дӀавоьдучу хенахь, Дала аьллий хьоьга тхойшиъ кхузахь дита аьлла хаттар дича, аьлла аьлла ИбрахӀим-пайхамара жоп делча, делахь Дала тхойшиъ эрна дайтур дац хьуна аьлла-кх оцу ИбрахӀим-пайхамар хӀусамнанас, Дела реза хуьлда цунна. Цо ма-аллара, Дала со эрна войтур вац, сан гӀуллакх а эрна дайтур дац, Делера дерг шадерг суна дика ду, дикачу хӀуманга дог доху ас Делера аьлла, иштта АллахӀаца йолу дика ойла йолуш и хилахь, Дала ша иштта хир а ву боху цуьнца. Цо шен дикачу агӀор дог ма-даххара, иштта хир а ву ша цуьнца боху. Цундела, аьлла шайх Салмана, тӀейогӀучу ханна даим дикачуьнга дог дохуш, дикачунна тӀетевжаш хила веза иза. Бусулба стаг а, бусулба зуда. Иштта ду юха ца валар гӀуллакхий, дикачуьнга дог дахар гӀуллакхий, къар ца валар гӀуллакхий. Даима дикачунна тӀетевжаш, дикачуьнга дог дохуш, Цхьа хӀума шен нис ца деллера аьлла, цхьана некъаца шен цхьа хӀума нис ца деллера аьлла, юха ца волуш, къар ца луш, эшахь 100 некъ каро гӀортар цунна. Муха 100 некъ? 100 гӀалат болу некъ каро гӀортар. И гӀуллакх кхочушдарехь, и гӀуллакх лелорехь, цу тӀе кхачарехь, шена оьшург, шена пайден дерг, дуьненахь а, эхартахь а шена пайден дерг лелорехь, эшахь 100 гӀалат болу некъ каро гӀортар, 101-гӀаниг нийса берг карор болуш.